Gloire à Dieu. Voilà, mo dir bonzour dan le nom de Jésus. La bienvenue, la présence de Dieu. Amen. Mo mesaz, mo bann tit se, bon, ekoute la, transformasion, restorasion, renouvelman e rafresisman. Mo pe koz lor bann transformasion selon Dieu dan nou lavi. Forme, transforme. Restorasion. Ou regagn tou kiksoz ki ou'nn perdi, mem plis. Mo explike la. Li apresie lontan, li apresie plizier fwa. Mesaz li pa vieyi, li pa demode, li pa perd so freser, so vitalite, li pa perd so lonksion, so lafors. Li touzour nouvel. Se nou ki bizin resevwar parol la. Zot tann mwa la, bann fami? Nou tann sa lot zour. Non, lot zour, lot zour. Zordi, nou tande ankor la. Rafresisman. Si mo poz enn kestion inpe bet-bet, ki dernie fwa ou'nn pran enn bin? Ou pa reponn mwa. Non, ki dernie zour ou'nn pran enn bin? Pa reponn. Fek pran, fek bin taler la. Taler pou bin ankor. Me dan franse kouran, koz le bain de la régénération. Pran enn bin. Bizin, pa selman nou fek pran bin taler la, pa pli tar bizin pran bin ankor, li enn renouvelman sa. Poz enn lot kestion inpe bet-bet. Ki dernie fwa nou manze, manze? Non, ki dernie semenn, kouma dernie zour, nou, se pa konbien tan nou pa manze, dernie mwa. Non, me fek manze taler la, pa kone ki nou manze la. Non, li vre, pa vre? Me sa parol la, bizin enn renouvelman dan nou sa. Ou pa kone sa renouvelman, me kan ou santi li feb, li abat, kouma dir, mank lesouf. Lerla, paster, priye pou mwa. Lor ki pou priye? Enn restorasion. Me parfwa, inpresion lime pa marse. Ena bann prinsip dan laparol de Die. Mo montre ou ki toulezour nou bizin renouvle. Toulezour. Akoz sa Bondie ti, parol ki dir Zozie, ti tre, parski ti bizin konkerir enn pei la. Bon, Labib dan Zozie sapit premie. Pa Bondie ti dir koumsa, non, ekoute, pa pou dir tou la. Pe montre ki bann, nou lir apartir verse 7. Zozie sapit premie, apartir verse 7. Nou pou lir ziska verse 11. Get Die, non, pa verse 7, verse, non, non, mo fer erer la, verse 5, verse 5. Mo mark isi verse 5 la. Zozie sapit premie, apartir verse 5. Bon, kan nou trouve la Zozie, la, Die koz avek li, bizin leve, et cetera. Fer sa pep la pas sa Zourdenn la. Verse 5, nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Apre sa parol pa delese, pa abandone la, Bondie sa plizier Zozafa, David plizier fwa, Moiz, Salomon, Ezekias. Repet mwa, sa parol la, toultan Bondie dir sa. Mem dan Nouvo Testaman, ou trouv sa. Pol pou repran sa dan Ebre sapit 13. Ala ki Bondie dir. To esi to ena pouvwar pou dir sa. Repet mwa la. Bondie dir sa, me ou pa abandone. Zame osi ena pouvwar pou dir sa. Selman ena bann kondision. Pa nou deles Bondie, nou abandonn li, nou. Repet mwa la, bann fami. Nou pou koz sa bann renouvelman la. Kan enn feb, laplik, bann lapel al desou, priye. Nou bizin renouvle, nou bizin renouvle nou toulezour. Ou bizin rafresi ou toulezour. Zozie, nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Apre, ki Bondie dir? Fortifie-toi et prends courage. Parfwa, ena bann fortifian, ou bwar bann fortifian, pa ki, non, li vre, pa vre. Bann sereal gramatin. Mo dir sa bann bwat sereal la, sa. Ena bann, sa lansegnman ki ena lor sa bann bwat la, sa, mama. Ler ou manz sa lazourne, ou pou for. Non, bann bwat sereal la, pou manz sa gramatin la. Enn lazourne ou for dir. Ou dan lazwa tou li mete lor la. Mo dir lor bann bwat la, mo dir tou. Ou pou dan lazwa tou, koumans sa bout avek sa tou, dan lazwa. Sa ki donn lazwa la. Non, pa dir pa manz ou Weetabix, hein, manz Weetabix. Fortifie-toi selman. Non, pa tire mwa, mo dir, akoz mo kontan dir, mo dir sa, bann etiket, bann bwat sereal la, mo dir tou, ki sa ki reklam fer lor la la. 10 vitaminn ena mo fami, 10 vitaminn. A ziska Z. Fortifie toi, pran kouraz. Non, ki dir la, aster plore. Aster mazine mem perdi enn etablisman. Me ou pa kapav ankouraz lezot si ou pena kouraz oumem. Si ou pena kouraz, ou pa kapav ankouraz enn kikenn. Fortifie toi, pran kouraz, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays. Dir avek mwa, posesion. Dan WhatsApp, to vinn bann propriyeter. Propriyeter. Ena ki pa ankor vinn propriyeter la. Non. Non, ki pa kapav pey lokasion. Me pa kone ziska pli tar. Non, li vre, li pa vre? Redir sa ankor la. Verse 7. Fortifie-toi seulement et aie bon courage en agissant, ekout bien ki dir, en agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. Ne t'en détourne ni à droite ni à gauche. Nou pe tande ki nou pe lir la, bann fami? Nou ena lalwa de Moïse, nou ena laparol de Dieu, 66 liv. Parski ena tou plizier tradiksion ena. E sa tradiksion ki nou ena la, pa konn si pe lir Labib la. Bon, si ou pa konn si pa gagn lokazion lir enn. Si pa pe etidie, si pa pe koz parol la, parski Bondie pe koz sa la. Selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite, ne t'en détourne ni à droite ni à gauche. Pa elwagn twa de sa parol la, afin de réussir. Dir avek mwa, réussir. Dans ce que, Bondie pou redir sa ankor la. Afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Verset 8. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Me ki pou fer labous la? Bizin koz parol la. Non, bizin koz parol la. Me pa selman zis koze. Médite-le jour et nuit. Pou azir, apre ki mete? Verse 7 ki mete la. Non, ki nou lir verse 7. Fortifie-toi seulement et, sa mo lir, mo relir, mo lir, mo relir. Non, fortifie-toi seulement et bon courage en agissant. Nou pa mete la. En agissant fidèlement selon la loi que Moïse a prescrite. Non, li dir azir fidelman. Be la ki Bondie redir ankor la. Non, ki redir ankor la? Pou azir fidelman. Me fer Bondie dir sa de fwa. Enn fwa, ti ase. Me li pli serye la. Fidelman, li dir la. Azir fidelman. Selon ce qui est écrit. Me de fwa, li dir sa la. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras deux fois la, avek so sikse, pa trwa fwa. Pa ankor fini, verse 9. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Enn lord, sa. Non, enn lord ki Bondie inn done la. Enn komannman ki Bondie inn done. Pa dir, be, to gagn letan. Zordi, to gagn letan, kouma dir, to gagn inpe letan. Non, pou al konbat la. Bon, pou to enn, mo dir sa. Zozie ti enn gerye. Si ou lir Exode 17, premie fwa prezant Zozie kom enn gerye pou al lager kont Amalek la. Bondie pa koz zarm ar Zozie la. Bondie pa dir fit to lepe, prepar to boukliye, prepar to lans, prepar to zablo, get seval to pou monte, si pa an bonn sante. Pa sa, li koz so parol. To pe tann mwa la? Avek lafam samaritenn, bon, Zezi ti koz delo. Avek Nikodem, li ti koz Moiz, ti met enn serpan brilan. Be avek Zozie, pa koz lepe la. Kwak bizin lepe, bizin zarm, li koz so parol. To pe tann mwa la, bann fami? E se lord, hein, lord. Se enn baz, se enn baz sikse, reisit, se sa, sa. Ansien Testaman, Testaman la ki ansien, parol la, li eternel. Bon, montre taler dan Nouvo Testaman ki pou dir. Verse 9, ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Me, ki sa antrepriz? Sikse dan bann antrepriz, apre ki dir la? Dieu pou avek twa dans ce que tu entreprendras. Sel manier bann antrepriz ki ou fer, antreprann kiksoz, get si ena Bondie ladan selman. Non, si ou antreprann kiksoz, mo pe koz o nivo minister, o nivo laparol, get si ena Bondie ladan. Parfwa, ou al fer travay Bondie san Bondie, bel bien. Mo pe koz avek ou, avek mwa tou. Bondie dir mo pa avek twa. Non, fer mal twa ki nou fer, Bondie avek nou. Zezi Kri dir mo avek zot toulezour, me selman, parfwa, si ou fer kiksoz ki andeor laparol, li pa pou avek ou. Eski ou pe konpran, frer Philippe, la? Be, nou lir sa verse 10 la. Moiz pe, sa, pardon, Zozie pe ekoute la. Enn parol li pa ankor dir la. Enn parol, Bondie pe koz ar li la. Depi komansman, Bondie pe koz ar li la. Li pa, li ekoute la. Aster ki pou koze la. Verse 10. Josué donna cet ordre aux officiers du peuple : Parcourez le camp et voici ce que vous commanderez au peuple. So bann ofisie ki avek li. Préparez-vous des provisions. Akoz sa, moun bizin prepare la. Bizin preparasion. Non, e mem maryaz la. Kan nouvo marye la pe ale, li dir, sofer, aret mwa kot bak la, mwa al met enn per soulie. Aster pa aste soulie la la. Non, aster pa aste soulie la la. Oubien nouvo marye la, pas kot, mwa al pran mo vwal laba la. Nou, Zezi Kri pre pou vini. Ena 2000 an pe dir Zezi Kri pou vini. Ena 2000 an pe dir, plis ki 2000 an. Be bizin enn preparasion. Zezi Kri dir, mon épouse s'est préparée, depi Apokalips. Enn preparasion. Nou ena bann eleman, nou ena bann zouti pou prepar nou, enn fason parle. Nou ena laparol de Die, lapriyer. Nou ena lobeisans, limilite, soumision. Préparez-vous des provisions, car dans 3 jours. La, mo dir, be kifer pa ti al deswit? Mwa, mo poz enn kestion momem. Kifer pa ti al deswit? La, Die dir mwa sa 3 zour la, pa dan lapriyer sa, enn preparasion. Non, Die dir mwa, lor la, ou gete ki Bondie dir ou. Bondie dir mwa, kifer pa al deswit, dans 3 jours, vous passerez ce Jourdain. Kone, pa dir le Jourdain, li. Ce Jourdain. Ou kapav ena enn Zourdin devan ou la. Ou kone ki Zourdin, pe dir obstak. Ou kapav ena enn Zourdin devan ou la. Ou kapav ena enn lamer rouz devan ou, pou traverse la. Bizin ena sa parol la. Repet mwa la, bann fami. Me keski Zozie dir? Kan dan 3 zour, pas se Zourdin pou ale, apre ki mete? Conquérir le pays dont l'Éternel, votre Dieu, vous donne la possession. Dir avek mwa, konkerir. Kan Bondie fini koz ar Zozie, kone kan ou pe tann laparol de Die, ena bann zimaz ki kree dan ou. Si mo dir ou Bondie pe dir ou for, non, ki zimaz? Ou pe mars kat pat deor. Hein? Petit enfant, vous êtes fort. Laparol de Die demeure en vous, vous avez vaincu le malin. Donk, sa tou zimaz la, ena kree enn zimaz, parol la kree enn zimaz dan ou. Kan Bondie fini koz avek Zozie, sikse dan bann antrepriz, reisit, personn pa kapav debout devan twa, tan ki to vivan. Mo donn zot sa pei la. Mo donn twa enn lord, fortifie twa, kat fwa inn dir sa la. Bann twa enn lord, be, ki dir la? Pou ale conquérir le pays dont l'Éternel votre Dieu vous donne. Epi, ki zimaz inn fer la, bann fami? Bann konkeran. Pa defetis. Pou ouver Labib ankor la. Pa pou met tis mansionn li. Sa konn Som 23. Zanfan 4 an kone dan lekol zanfan isi. Mo pe koz enn pwin, dir mo, Som 20, mo donn laparol, nou vinn legliz tou, apre mo pa trouv li. Bis arete, mo pou rant dan bis. Bis arete, mo pou rant dan bis, dan bis li. Tenn Nouvo Testaman, li montre mwa. Li dir mwa, L'Éternel est mon berger. Li bon, to konn sa Som 23 la. Konn berze Laban. Non, bien konn berze Laban. Mwa, li bon, konn Som 23. Me kone, sa konn sa verse, li dir, il restaure mon âme. Me an angle, li dir, Bondie donn mwa enn nouvel fors. God gives me a new, excuse me, mo angle, strength. It's called a strength. God gives me a new strength, enn nouvel fors. Lonksion la renouvle. Pa rapel dan Som 51, pa ouver sa. Crée en moi un cœur pur. Apre, li dir, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Enn espri bien dispoze pou obeir Bondie. Enn espri bien dispoze pou kontign mars avek Lesegner. Pou gagn bann viktwar. Pou kapav reziste lediab, met li an fwit. Non, zot pe tann mwa la. Renouvelle en moi, enn renouvelman, enn rafresisman. Kan Pol met li, pardon, kan Pier met li debout a Lapannkot, li pa dir repanti, krwar dan Zezi Kri, zot pese pardone, li dir afin ke le tan de rafresisman pou vini pou zot. Be pa mwa, mo dir, bin. Non, si kouma pe gagn swaf la, bon, sipoze, avan mo ti fer li. Frer, mo gagn swaf, mo kontan dan lame. Mo dir, mo pe gagn swaf la. Mo dir, sa komi la. Ou ti kapav mem so viniga ou? Non, pa al rafresi la, ki mo bwar. Par kont, ti Sprite ki mo kontan la, li pa vre. Pa al rafresi ou lagorz, li pa vre. Pe gagn so, ou al pran bin. Me sa parol la bizin rafresi nou. Ou nam bizin rafresi. Tu restaures mon âme. Me sa nam la ki bizin renouvle avek lafors de Die la. Avek lonksion de Die. Sa kou kouma dir, ki sa kou mor, sa kou kouma dir, abat anba, kouma dir demi-mor, pa kapav. Se fo. Bizin ke renouvle noumem. Mo pa, kan vinn mwa poz lame avek fwa, avek zwa, mo fer li. Me selman, sa bann renouvelman la, ou bizin renouvle oumem. Ou bizin rafresi oumem. Ena so bann eleman, nou koze la, ar Zozwe, se laparol de Die. Lir parol la, etidie li. Lir li, koz li. Koz ar lezot. Nouri, Pol dir ar Timote, nourris-toi des paroles de la foi, parski to enn paster apel Timote la. Nourris-toi sa parol la. Ki toultan pou feb mem. Toultan aster mazine, reflesi ki pou fer, pa pou fer. Pa ouver Labib, sa mem, Som 68, verse 10, mo dir bann Som la net, ena enn verse, ena enn parol li dir, mo pep epwize. Kisannla epwize? Latige feb, li dir, mo fer enn lapli rafresisant pou zot. Bienfezant. Donk, mwa, mo rafresi. Enn pli bienfezant. Wi, an pe met bienfezant. Me mwa, mo met rafresisant isi. Enn pli bienfezant, bienfezant. Li fer dibien. Donk, se la bienfezant, li fer dibien. Rafresi sa lapli dan mo fami. Lepep la epwize. An res epwize, res feb mem. Pa bizin renouvle ou. Kan fer fas bann sitiasion, zot zom, al kasiet lankwin roz, otan Zedeon kouma bann la ti fer. Li la reziste, li gagn viktwar lor la. Mo pou dir enn zafer la. Ou bizin vinn ou prop paster oumem. Kot ou. Ou bizin konn inpoz lame avek oumem, fer lonksion dwil, lakoz parol la. Pa pou dir ou pa kapav inpoz lame, mwa. Ou bizin renouvle oumem. Restore oumem. Aport sa transformasion dan ou. Mo pe sote la. Kone Som 103, verse 5, Som 103, nou kone sa. David dir, to'nn pardonn tou mo pese, to'nn geri tou mo maladi, et cetera. Apre, pa dir razenis kom leg. Razenis kom leg, lafors di bouf. Dan lot version, dir, mo donn twa enn nouvel zenes. Enn nouvel zenes. Me, bann fami, pa get ou laz. Pol dir bann Korintien, akoz sa nou bizin pran kouraz. Mem si nou lom interyer pe vieyi. Nou lom exteryer pe vieyi. Nou lom interyer pe renouvle. 2 Korintien 4:16 sa. Pe renouvle kan? Sak lafin dimwa. Ki dir? Pou renouvle de zour an zour. Pa nou ti bien, gramatin pran bin, taler pou pran ankor sa pli tar la. Ti manze gramatin, taler trwa fwa ou manze par zour la. Bizin ranim nou, bizin ranime. Sa, Som 23, verse 3 la. Ena version li dir, ranim mo lafors. Konn dimoun ki ranime, kouma li fer? Mo ti dir plizier bann version. E twa dir, donn mwa nouvel lafors la. Ranim mo lafors. Restore mo lam. Ena bann not mo ena dan mo Labib. Li dir, tir sa tristes la dan mwa. Tande, si ou le aksepte, ou aksepte. Mo donn enn konsey, aksepte ki mo pe dir ou la. Sa lafors, sa viger to pou donn mwa la, Segner, sa renouvelman la, sa tristes la, bizin disparet la. Donn mwa enn nouvel lafors, enn lenerzi moral, mantal, fizik e spiritiel. Mo dir twa la, plin lenerzi. Ena bann labwason ki vande, mo Bann la, taler ti pe koz, sa reklam sa zafer la, mwa. Mo ti pe koze, dan bann flakon, bann lenerzi tou manke lor la. Bann seval inn dres drwat lor la, mo fami. Hein? Mo trouv enn lous. Matlo. To reklam enn lous. Enn seval nwar. Pa ki marke lor la. Lenerzi. Bann zenes, mo kontan bwar sa. Pa kapav enn kretien toultan feb. Bondie anvi nou for. Pa enn lorgey sa. Non, pa enn lorgey sa. Li depann nou, bann fami. Die donn nou tou bann materyo ki bizin. Sa ni, Bondie koz inpe, pa dir severman avek Zozue la, parski bizin konkerir pei la, la. Ena bann zean bizin vink zot la. Pa ena bann zean prezan diman ou. Ena sa Zourdin la diman ou bizin traverse. Sa Lamer Rouz la bizin ekarte. Ah bon, ki sa? Ou ena rice cooker kot ou. Lav diri met la, pez so bouton, apre wa sorti, ta vinn fini kwi, e res so tou. Ah Bondie non, hein? Non, non, non. Ena so parol, ena lapriyer. 1000 fwa pou dir sa. Ena laparol de Die avek lapriyer. Lapriyer, se mo gagn kontra. Lapriyer selon Die. Pa ninport ki lapriyer. Pa ki dimoun pe fer lapriyer la, antie lemond pe priye. Pa sa ki nou pe koze. Priyer selon Die avek so parol. Fortifie twa, azir fidelman lor parol la, pa elwagn parol to labous, koz li, deklar li. Dir kiksoz ki mwa, mo dir. Mo profetiz lor momem lakaz mwa, mo koz ar mwa. Mo koz ar mwa. Mo bizin koz ar mwa, bann fami. Mo bizin koz ar mwa. Kan li sa pe rant dan laz. Laz pe rant dan mwa. Non, me mo bizin renouvle toulezour. Bay ma ti lebin, be toulezour mo pran bin la. Bin spiritiel. Ou Labib deza ouver. Nou get sa Proverb, Proverb sapit 3, verse 8. Proverb, nou get Proverb. Proverb. Proverb sapit 3. Bann ki abitie pres laparol, lezot mem pou kone sa. Proverb. Apartir verse, sa Proverb 3, apartir verse 5 ziska 8. Proverb. Bondie trouv lepep epwize, li fer enn lapli bienfezant tonbe, rafresi. Bizin enn pep ki for, enn pep ki renouvle dan laparol. Segner, to donn mwa enn nouvel fors. You give me a new strength. To donn mwa enn plin lenerzi, fors, viger. Ludovic ti koz lor bann kat limaz, pa ti koz lor bef. Bann bef, so viger, so lafors. Li reprezant laviger, lafors, laperseverans. Lafors. Lafors di bef. Verse 5. Confie-toi en l'Éternel. Ki sa ve dir? Exerse to lafwa dan Bondie de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Sa mo kone sa. Non, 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 to bizin aprann ankor. Et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies, VOS, dan sime to pe marse. Rekonet Bondie. Tou bann kiksoz ki pe koz avek twa. Et il aplanira tes sentiers. Ti koz laplanir lot fwa. Obstak anleve. Si ou pe note, Ezai 57, verse 14. Verse 7, ne sois point sage à tes propres yeux. Crains l'Éternel et détourne-toi du mal. Verse 8, ce sera la santé pour tes muscles et un rafraîchissement pour tes os. Nou pas la. Parol, gramatin mo pe priye, mo pe aplik le sang de Christ, mo bizin priye toulezour, bann fami. Toulezour, mo bizin priye pou mwa, pou lezot. Ou ena bann lorgann dan ou lekor, non, li vre pa vre? Depi sa aplik le sang, li dwa lezo, lamwel, disan, larter, lavenn, kolonn vertebral, ledo, servo. Ki la vinn koz zet mo la? Bien, mo bizin, kan mo konpran li, mem mo kapav explik li mie, pa vre? E mo bizin pres li 1000 fwa avek mwa. Konbien fwa mo dir sa? Mo inpoz mem lame. Ce sera la santé pour tes muscles, un rafraîchissement pour tes os. Parski lekor la, me pa selman lekor, nou lam restore. Nou bann ki for pou fer lev de Die, li pe pa, nou la mars avek Lesegner. Non, nou al donn enn parol, laparol, la, trap so laport. Non, trap so laport, li ouver, ou pa trouv, ou donn ankor enn pe ron anba. Ki ou gagn? Pe gagn douler pli lor. Be ki dimoun la pou souri, bon. Non, non. Pe trap laport la, la. Sa madam la ouver so misie la. Pe rod ou, sa trap laport. Donk, enn pe ron, pe ki ou gagn, mo gagn mo douler pli lor, mo pe dir fini, sesi geri ou. Aster la, pa bizin priye personn, pa bizin priye enn dimoun ki malad, pa bizin priye pou li. Non, li vre, pa vre. Me nou anvi nou for bann fami. Pa bizin priye dimoun la ki malad, parski nou priye bann dimoun malad. Mem toulezour mo priye. Ou bizin priye pou mwa osi. Non, ou konpran. Bondie anvi nou for. Ki o nivo lekor, ou, e sa nam la plis. Ou bizin lenerzi moral, mantal. Tro boukou dimoun latet fatige, latet lour, latet vid. Pa kapav sa, kretien. Pe dimann enn, sa kont la, mo priye pou ou. Nou konn mo ena enn pake lennmi. Non, me bann reket pou priye sa. Non. Sa kont la, mo ena enn pake lennmi. Mo dir, ou kone, kontan lennmi la, parski mo pou inpoz ou lame la, Bondie pa pou kapav azir dan ou lavi. Sa dimoun la, ki lennmi ki ena? Pa ki vwazin, pa ki. Me pa pou kapav mars ar Bondie koumsa. Non, to reket, se li ena enn pake lennmi. Me ki mo bizin priye la? Pou Bondie frap lennmi la laba, enn toner eklate lor zot laba. Loraz. Eski Zeremi ki dir, do? Eski Zeremi ki dir? Lamantasion de Zeremi. Sa bann personn ki kone sa, konbien fwa nou ena pres la? Apre Zeremi, gagn Lamantasion, sapit 3, 19 a 26. Apre nou vinn Nouvo Testaman enn ti moman. Lamantasion de Zeremi. Finn inpe parey la. Ou pa'nn pas dan bann sitiasion ki Zeremi pase la ou. Pran zot dan pwi, gagn bate, gagn maltrete. Parfwa pwi la pena delo, ena labou anba. La ti per koz parol la, li. Me parfwa, enn moman done, ou kone si ou li, enn moman done, ayo, pa koz de la parol de Die la. Pa pou kapav. Apre reflesi, dir, si mo fer sa, mo pou trayir Bondie. Pe gagn persekision. Kwe, o kote imin la, ayo, mo aret koz la. Si mo dir, mo aret parl de la parol de Die, li dir, mo pou trayir Bondie. E pa trayir Bondie. Malgre persekision, ninport, Bondie permet li, li resi. Avoy enn esklav. Enn esklav tourn dan lepey lerwa, fer sa trou la. Mo rapel enn fwa, ti pe ekout enn, mo pa kone ki landrwa sa. Enn lor lestrad, li dir, pe prese, apre li dir, mo pa lir Lamantasion de Zeremi, mwa. Ena tro boukou plengne lor la. Li dir li, mo pa lir Lamantasion de Zeremi, tro boukou plengne. Be mwa, mo pe ekout li. Me pa zis plengne ena dan. Ena, sa bann parol la. Non, be, ou pa lir li, ou pa fer ou prosin pa lir li, ou. Verse 19. Quand je pense à ma détresse et à ma misère. Ale la. So sitiasion la. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison. E ou kone la, labsint, enn zafer ki bien, bien amer sa. Pwazon. Kone, an angle, met wormwood. Si ou pa ankor trouve, ekoute. Quand je pense, ala, pe asize, pe reflesi la, panse la. Quand je pense à ma misère, à ma détresse, à l'absinthe et au poison, mo lavi amer. Kiksoz, bann, mo pe anpwazonn mo lavi, met labsint, pwazon. An angle, dan plas pwazon, met wormwood. Worm, savedir wood. Mo pa konn lever dibwa, mo konn bebet dibwa. Sa, ena kiksoz, si ou veye, pankor kiksoz la kapav pe ronz ou lam. Zot pe tann mwa la? Si enn dimoun pa konn ki'nn dir ou, pa konn, pa dir bonzour, pa ki zafer. Kapav parol la, mo pa kone mwa. Pans samem, reflesi, manze, pans samem, dormi, pans samem, pa kapav. Ena zafer ki arive la. Verse 20, ki mete verse 20? Non, ti pe panse, pe panse. Non, kan je pense, be nou panse tou dan nou lam. Quand mon âme s'en souvient. Kot memwar la. Ki lam la ete la? Elle est abattue au-dedans de moi. Me li fer enn violans a limem la. Ekout mwa bien. Ena kiksoz, parfwa, nou aret pans sa la. Pa pou koz koumsa la. Non, mwa la. Mo rapel bien fer ki Bondie inn fer mirak, li kapav fer mirak. Mo apel pou dir Bondie inn delivre nou, li pou delivre nou ankor, li pou delivre nou touzour. 2 Korintien, premie, mo krwar, verse 10, mo krwar. Quand mon âme s'en souvient, reflesi, imazinn sa, partaz sa avek lezot tou. Li abat. Pa enn am ki abati, mwa. Enn am ki restore, enn am ki renouvle, enn am ki rafresi. Zot pe tann ki Paul pe dir la? Voici ce que je veux. Dir avek mwa, je veux. Sot dan le verb vouloir. Nou pe koz volonte, volonte, mem volonte Bondie. Voici ce que je veux repasser en mon cœur. Ki pou repas so leker la? Pou repas sa bann rankin, animozite la, sa bann laenn, bann vanzans la, sa ki pou repase la? Voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Ti abat, abat, am abat, la, la, abat, abat. Apre verse 2 ki dir, sa temwagnaz la, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Non, Bondie, so bonte, so lamour, ena, pou arete, non. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Apre ki mete? Elles se renouvellent chaque matin, chaque instant. Renouvle. Lerla, Christine pe sant sa. Fode ki to vre dan, pa sante sa mem. Renouvle nou lamour. Non, renouvle nou lamour pou Bondie. Pa kone ki ler, pa kone, al ankor legliz ankor la. Se pou koz la ankor la. Bondie, pena okenn limit, pena okenn frontier, so lamour pena fin. Je t'aime, dan Zeremi sapit 31, je t'aime d'un amour éternel. Akoz sa, mo konserv mo bonte anver twa. Verse 23, elles se renouvellent chaque matin, bonté, compassion, l'amour, fidèle. Oh, que ta fidèle. Se so langaz sanze? Non, langaz Zeremi pena sanze la. Ena enn travay ki Bondie fer so lam. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Avek sa konfesion la. L'Éternel est mon partage. Ena enn version met, est mon lot, LOT. Enn lot met, mon héritage. L'Éternel est mon partage, dit mon âme. A so lam koze, me lam la kouma ti ete avan la ou la? Ti abati. Tou pena enn san, ki sa, sa ler la. Personn pa vinn inpoz lame Zeremi, hein? La ki to bizin fer violans, ou mem. Pa ret koumsa la. E, ki to panse la? Sa bann panse, non. Pa pik leson, ki mo panse? L'Éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je veux. Non, non, pa tou je veux la ankor la. Pa tann zot. Verse 21, voici ce que je veux repasser en mon cœur. Isi ki nou trouve la. C'est pourquoi je veux. Je veux espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Arete lam abati, pour le cherche. Apre verse 25, ah, sa verse 25, mo kontan sa. Enn fwa, mo ti li Kamwaro, enn paster sorti ki inpe vinn pres sa. Depi sa, sa parol la pa kit mwa de. Verse 26, il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Verse 27, il est bon pour l'homme de porter le joug de sa jeunesse. Demann lezot verse, dir, li bon pou lom disiplinn li. Non, nou apel nou disip, la disipline. Non, li pa vre. Qu'il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Gloire à Dieu. Donk, boukou verse la, nou kapav, so bann fami, bann pastor la. Avan mo al dan Nouvo Testaman, mo koz Ansien Testaman, mo get Zozwe, apre, Som 23, mo dir li, Som 51, mo pa'nn ouver, Som 68, Som 63, pa'nn ouver sa la. Lamentasion Zeremi, mo'nn ouver, Zozwe, Proverb. E tou Ezai 40. Bann seki nou kone sa. Parfwa kan nou kone mem ki nou fayi lor la. Kan nou konn li. Ezai 40, verse 28 a 31. Ninport verse 28. Nou ti kapav lir verse 27 la, mo donn enn lot predikasion sa. Pe koz bann kiksoz ki pa bizin. Ne le sais-tu pas? E, sa lansegnman pe gagne la, pa pe kone li. Pa pe lir, pa pe tande. Ne le sais-tu pas, ne l'as-tu pas appris? C'est le Dieu de l'éternité, l'Éternel, qui a créé les extrémités de la terre. Il ne se fatigue point, il ne se lasse point. On ne peut sonder son intelligence. Get sa, kan nou pe priye, Dieu dir mwa, Dieu pou dir nou, mo ena enn waiting list la. Benny fek pe koz ar mwa la. Remark Collet pou koz ar mwa taler la. Taler to pase pli tar. Non. Bondie kapav ekout tou bann kretien antie lemond dan enn fraksion segonn, an mem tan. Zot pe tann mwa, bann fami? Enn fwa, enn om de Die ti dir, nou, si nou bizin gagn kiksoz, nou bizin tourne pou get par deryer. Bondie, non, li trouv tou enn sel kou. Pena ki to bizin get par deryer, li trouv tou enn sel kou. Bondie pena kalandriye, li eternel. Li viv dan leternel prezan. Ou pa pou konpran sa par ou lintelizans, ou konpran par lafwa. On ne peut sonder son intelligence. Verset 29, ki mete apre nou dir la? Il donne de la force à celui qui est fatigué ou bien seul. Apre ki mete? Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Pe defayir, pe feb, pe tom dan kwin sime. Otan zot enn paket pe dormi dan kwin sime. Zot boutey divin kot zot, ale pou trouve. Lennmi pe vini, pe bwar. E plis ki sa, bann ero pe dormi. Mo krwar David inn pres reveye bann ero. Bann ero, bann om for, pe dormi. Lennmi pe vini, lennmi pe prepar bann, lennmi ki dir que le faible dit, je suis fort. Me se pa sa, pa resit li koumsa. Non, pa dir koumsa, nou santi li bon, nou santi. Fode nou azir lor la, bann fami. Il donne de la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Les adolescents se fatiguent et se lassent. Les jeunes hommes chancellent, bann ki pena Bondie, sa vedir. Adolescents se fatiguent et se lassent, les jeunes hommes chancellent. Verset 31, mais ceux, mo trouv mwa sa ceux-là, mwa. Mo trouv mwa sa ceux-là, mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Non, li pa vre. Renouvellent leur force, la renouvle. Ils prennent le vol comme des aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Mo anvi renouvle mo lafors, mwa. Lonksion renouvle, lenerzi renouvle, viger renouvle. Mo pe fer bann predikasion, rebatir, rekonstrir. Inn batir, apre pa kone, inn batir. Tou, pandan krose inn tonbe, vit inn kase, dalo pe anpandan, bizin al restor li. Souvan sa bann batiman pe restore, zot inn tande sa? Bann gran batiman istorik pe restore. Vinn la restore nou. Restore. Samem ki ena bann restoran. Dimoun la, non, palman restore. Ah, mo'nn bien restore, vant inn ronfl bann ti karay. Ah, be laparol la ki to fer. Non, li vre, pa vre? Ti vre? Pa kone kan gagn letan pou al lir Labib. Sa al fer vizit lontan. Si amenn ou Labib enn kou. Rode, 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 rode. Sa bann zanfan la, frer Philippe. Pe rode, mo ti, lot zour mo ti kit Labib la, lot zour. Lerla touzour pagn linz sal. San egzazere. Ena enn korbey, met linz sal ladan, bann zanfan pe dir, Zenez koumans sapit 11. Labib la vinn Zenez sapit 11. Avek lezot zanfan pe desinn ti bato, ti avion la. Pou dir, enn renouvelman, enn restorasion. Nou get Romin 12, Romin 12. Kone sa bann verse la, kone sa. Me, kone letan mo pe priye mwa, to dir mwa, dir sa. Mo dir, entel ti pres lor la. Non, pa dir Bondie sa la mwa. Entel ti pres lor la, sa enn moun sa pres lor la mwa isi. Romin 12. Mi apart verse premie. Je vous exhorte donc, frères, sœurs, Église. Met enn tit, la consécration à Dieu. Humilité et fidélité dans l'exercice des dons, fonctions, et cetera. Je vous exhorte donc, frères, sœurs, Église, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent. Konforme vedir vinn parey. Pa ti bann fotokopi, fotokopi. Konforme, ena lemo forme ladan. Ne vous conformez pas au siècle présent. Me nou pa mepriz manier dimoun la panse. Nou ti koumsa lontan. Sa bizin veye, pankor nou fer parey. Pans sa ki pe panse andeor plan Bondie. Koz bann parol pa bizin. Tou sa, analiz tel zafer sa fason la. Nou bizin ki Bondie trouv, kouma à la manière de Dieu, nou bizin trouve, vre pa vre? Nou bann anfan de Dieu, nou pa kapav koz kouma lemond koze. Ne vous conformez pas au siècle présent. Me apre ki mete? Soyez, konn lemo forme ankor la. Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Le renouvelman, li koz transforme, ena renouvelman la. Nou pou get Efezien 4 verse 23 la, li met lespri de lintelizans. Soyez, enn lord sa. Otan ki mo konn inpe lalang fransez, kan bann fraz koumans par bann verb, se bann lord sa. Venez à moi, allez par tout le monde, soyez compatissants comme mon Père, donnez-vous sa. Tou bann lang fransez, tou bann fraz koumans par bann verb, se bann lord. Ki nou trouv Bondie dir ar Zozue? Ne t'ai-je pas donné, fortifie-toi, prends courage. Bann lord sa. Ne vous conformez pas au siècle présent. Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez. Mo pa pran sa verse la semenn dernier. Afin que vous discerniez, afin que, vedir kom rezilta. Si ou lir dan Labib, sa, Amplified, li dir, met nou dan moul Bondie. Ki sa pa mo dir sa? Met nou dan moul Bondie. Mo dir, si ou ena enn moul form zetwal, kan ou kwi gato, li pa kapav sort kare. Met nou dan moul Bondie. Get so moul la, se so parol. Lapriyer, laparol de Die. Bondie aport enn sanzman o nivo bann panse. Ki pa met dan Ezai la, mo pa met sa, la, pa to pans koumsa. Pa to pe dir koumsa. Bondie abandonn mwa, Bondie pa trouv mwa. Ena Labib la. Bondie pe repran zot. Ezai dir, enn mama bliye so zanfan li, be konpasion pou so zanfan. Apre, li dir, mem si mama la pa pran kont zanfan la, mwa, mo pa pou abandonn twa. Mo'nn grav to nom lor mo lame. Sa mo ti gagn lame perse. Non, li pa vre. Malerezman, ena bann mama, se pa ki abandonn zanfan. Mem si mama abandonn twa, zame mo pa abandonn twa, mwa. Mo'nn grav to nom lor mo lame perse la, mwa ki ena azout sa. Lor mo lame, to pe tann mwa, mo fami? Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez, bien discerner quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Efezien 4, 23. To kone sa bann verse la. Ena kone avek kone. Efezien 4, 23. Mwa pou dir bann verse avan. La, mo pa rakont enn lot predikasion. Kouma nou ti viv lontan, et cetera, et cetera. Bon, ki fraz la koumanse, verse 23 la? À être renouvelés dans l'esprit de votre intelligence et à revêtir. Vedir, se enn lot linz avan. Sa vie om la. Non, se enn lot linz avan. Et à revêtir l'homme nouveau. To konn lot nouvo la? Lom nouvo, oubien lafam nouvel, ki pas par nouvel nesans. Apre, li parle, ki nou ti prese lot fwa, kree selon la volonte de Die. Kree selon Lespri, li pa vre. Ki mete la? Revêtir l'homme nouveau, créé selon Dieu, dans une justice. Zan sapit 1 verse 12, pa nou, nou kree selon la volonte Bondie. Kree selon Die. Nou pa santi ne de Die, ne de son Lespri, swazi. Mo pe lir mo Labib, mo pa ti lir etidie gramatin avan mo vini. Zezi Kris pe dir, se pa zot ki'nn swazir, mwa ki'nn swazir zot. Mo pe retidie sa, to ti prese lot fwa la la. Plantasion rezin. E ou pe rapel, to'nn dir, a ki se enn zafer? Dir, bann brans ki trene anba, Bondie lev sa bann brans la lao pou port bann fri. Pa sa nou ti dir to predikasion? Ena bann brans rezin ki trene anba dan later. Si ou lev li, lev li. E kapav port bann fri, kontak avek later. Spiritielman parlan, nou pe kontak avek later. Manier dimoun koze, manier dimoun reflesi, non. La nou parl selon Die, afeksionn nou o soz d'an o. Pa mepriz bann dimoun dan lemond, nou osi parey nou. Pol dir nous étions de leur nombre. Me bizin enn renouvelman dan nou. Bizin enn rafresisman. Bizin enn transformasion. Bann parol la zoli sa. Lafors dibib, razeunir kom leg, gagn nouvel nesans, gagn enn nouvel lafors, nouvel zenes. Segonn zenes, franse kouran dir. Non, segonn zenes. Kalkan bor ankor, kouma dir la? Hein? Lafors de Die. Non, li pa vre. Servi Bondie ek tou lafors ki nou ena. Nou terminn lor de verse la. Labib deza ouver. Kolosien, sapit 3. Terminn lor la, la. Mo pou lir Kolosien avek mo lir Tesalonisien. Kolosien sapit 3. Nou lir verse 10. Kolosien sapit 3, verse 10. Mo lir bann verse avan. Sa, kouma aret koz manti, depouy viey om. Vey bien bann parol ki pa bizin sort dan ou labous, parol dezonet, mesanste, animozite, koler. Ay, ay, ay. Me bien vey lor la, sa la. Verse 10, ki nou pe lir verse 10? Ayant revêtu, to pe reveti. Enn lot labiyman lor ou la. Reveti lom nouvo, lafam nouvel. Apre ki mete? Qui se renouvelle dans la connaissance, selon l'image de celui qui l'a créé. Se enn renouvelman. Verse 11, il n'y a ici ni Grec, ni Juif, ni circoncis, ni incirconcis, ni barbare, ni Scythe, ni esclave, ni libre, mais Christ est tout et en tous. Verse 12. Ainsi donc, comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, al met sa, revêtez-vous d'entrailles de miséricorde, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Parski nou pe lir, bann fami, sa Kolosien la mem, ki nou lir sapit 3 la, la. Verse 15. Wi, Kolosien, nou ankor dan 3 la. Verse 15. Et que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs, et soyez reconnaissants. Verse 16. Sa parol ki Bondie inn dir Zozue la, pe dir nou sa isi la, la, la. Que la parole de Christ habite parmi vous abondamment. Pe dir mwa, la, se pa 50 version Labib la. Parol, dan le verse, avec toute la richesse. Ler konn lir Labib la, etidie li, koz li. Lediab pa per kenn 33 an edmi dan legliz, pa per sa li. Li pa ti per par rapor ar Zezi Kris, 40 zour, 40 nwit, le tantater san aprose. Me rezilta ki bizin gete. Zot pe tann mwa la, bann fami? Que la parole de Christ habite parmi vous abondamment. Instruisez-vous. Ou ena bizin instrir ou. Exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse, par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Et verset 17. Et quoi que vous fassiez en parole ou en œuvre, parol vedir koze, verb vedir travay, aksion. Faites tout au nom du Seigneur Jésus, en rendant par lui des actions de grâce à Dieu le Père. Si tousala pou vinn vre, se kan nou renouvel nou. Ena enn transformasion reel dan nou lavi. Ena enn restorasion par laparol de Die, par lapriyer. Verse 23. Kwa, ena bann travay bizin fer. Ce que vous faites, kwa koze la? La, quoi que vous fassiez. Si met ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur, non pour les hommes, sachant que vous recevrez du Seigneur l'héritage pour récompense, servez Christ le Seigneur. Bann fami, li pe koz lapriyer, li koz laparol de Die, koz bann aksion selon Die. Non, pa sa nou, Pol, bout an bout, Pol pou detay sa. Lapriyer, laparol. Mo pa lir Efezien, nou konn bien, faites entrer par Lespri toutes sortes de prières, dirigées par le Saint-Esprit. Lapriyer konsekrasion, lapriyer de konba, lapriyer de louanz, adorasion. Terminn lor sa, Tesalonisien. 1 Tesalonisien, sapit 5, 16 a 25. Ranim nou lafors, lafors, viger, plin denerzi, lonksion renouvle, restore. Tesalonisien, avan Timote, Tesalonisien. 1 Tesalonisien, sapit 5. Nou konn sa bann verse par ker. Par ker nou konn sa, nou. Verse 16. Toultan Pol averti lepep, pa viv dan dezord, les Bondie diriz zot. Sa, tir sa vie vetman lontan la. Elwagn bann kiksoz, bann pe viv dan dezord. Vey lor bann rankinn, animozite, vanzans, laenn. Sa li explike la. Isi, le pasians anver tous. Pa rann lemal pou lemal, poursuiv lebien. Komie konsey sa Labib la ena do? Verse 16. Ki pe dir la? Soyez toujours joyeux. E, li pa pou vinn vre sa, si ou pa renouvel ou toulezour. Sa parol la, lapriyer, e sa kontak ek Bondie la. Leper, Lefis, Sintespri. Mo anvi kone, mo anvi kone ki Bondie pou dir mwa la. Parol de sak zour. Mo pe lir de trwa sapit mo lir gramatin la. Mo relir ankor, mwa. E mo repas lor sa Zan 15 la, la. Zan 15, 16, 17, mo lir, sa lapriyer ki Zezi Kris fer ek so Papa la, linite la, extraordiner. Bann verse avan tou. Li pa pou trouv mwa la. Mo pe ale, apre mo pou retourne. Lesintespri pou vini. Sa pe explik mwa, mo lir sa pa konn pa, mo relir li ankor. Tesalonisien, soyez toujours joyeux. Priez sans cesse. Verset 18. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu, la volonté de Dieu en Jésus-Christ. N'éteignez pas l'esprit. Pa tegn sa laflam de Lespri la. Ne méprisez pas les prophéties. Aster, bizin etidie, bizin kone ki ekoute. Parski ena enn, mo pou dir so non la. Inn al boulvers enn legliz. Me bien, pa mepriz bann profesi, nou bizin examine osi. Zot pe tann mwa la? Enn profesi ankouraze, releve, redrese, fortifie. Apre, ena bann parol de konesans, enn lot, bann parol de sazes. Zot pe tann mwa la? A, Bondie inn servi mwa boukou lor la. E Bondie ankor pe servi mwa. Me verse 21 ki mete? Examinez toutes choses, retenez sa ki bon. Vedir ena kiksoz ki pa bon? Non. Si mo retenir sa ki bon, ena kiksoz ki mo bizin rezete. Abstenez-vous, abstenez-vous de toute espèce de mal. Mo aret la mem, bann fami. Dir avek mwa, transformasion, restorasion, renouvelman, rafresisman. Donn nou tou bann zarm la, laparol, lapriyer. Ena enn, kouma dir dan Malepit, ena kontinielman. Nou met nou debou, kapav prepar Sintsenn antretan, gloire à Dieu.